wiecie co, Śląsk ma swoje promy. Są my tu drugi raz. Byliśmy tu niedawno, pora tydni dozad. Tym kapralem był Adolf. Witajcie. Dzisiaj proszę was do gminy Nędza. A wy abonirujcie mój kanał, proszę was knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo co tydzień genau w piątek o 6 wieczór nowe tajliki jeżek. Też na Facebooku i Instagramie, proszę was do mojego geszefta T-Public Śląsko-Rajza. Link we w opisie kanału, we opisie filmu, jako też we pierwszym komentarzu, jeśli nie zapomnę tego dodać. Tuż jadymy. Nędza, po polsku nędza, po niemiecku do 1910 roku nędza. Od 1910 do 14 nędza, a w latach 1914-45 Buchenau. Jest to wiejsko-gmina w Raciborskim Krysie, kaj kwateruje 6620 personów, stan na rok 2025. W samej Nędzy jest to 3114 personów, stan na rok 2022. Nędza zmiankowali po raz pierwszy w roku 1620, no ale założyli ją wcześniej, na przełomie XIII i XIV stulecia. Do gminy okrom Nędzy przynależą też dziedziny: Babice, po niemiecku Babic, Szychowice, po polsku Ciechowice, po niemiecku Szychowic, Górki, po niemiecku Górek, Łęk, po niemiecku Lęk, Szymocice, po niemiecku Szymocic, Książęco-Zawada, po polsku Zawada Książęca, po niemiecku Herzogliś Zawada. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 w całej gminie 41,76% mieszkańców zadeklarowało śląsko-narodowość. Jest to czwarty najwyższy wynik. W Abstimmung z 20 marca roku 1921 we wszystkich miejscowościach dzisiejszej gminy Nędza w okręgu Szychowic, Górek i Szymocic wygrała niemiecką opcją. W samej Nędzy 70,9% wylowało Niemcy. Place te zostały w Reichu, we prowincji Oberschlesien, co powstała w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą 60 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy od Górek. Dziedzina założyli we XIII stuleciu. Tedy też przy rzece powstała drzewiano łobronno wieża, tak mianowany Wasserburg na kopcu. Budynek ten istniał do XVIII stulecia. We dziedzinie często przebywał też Józef von Eichendorff, nasz największy śląski poeta epoki romantyzmu. Nie rosło nim, że godą. Kuchnijcie se do tajlika o Łubowicach. Łubowice, Lubowic, niedaleko stąd. Dzisiaj nie byda Wąfrzyjskiego, zaś godą o Józefie von Eichendorffie. Pisał on we śląskich pamiętnikach o swoim pobycie tutaj. Tutaj mamy Zollhauzy. Od 1922 roku genau sam była granica pomiędzy Niemcami a Polską. Tutaj była niemiecka republika. Po drugiej stronie Polsko-Rzeczpospolita, autonomiczne śląskie województwo. Tutaj prowincja Oberschlesien. No to wszystko stało się po śląskiej domowej wojnie, po niemiecko-polskiej wojnie, po polskich powstaniach na Górnym Śląsku, po Abstimmungu ze 21 roku. To, o czym durś godomy i ostatnio naprawdę wiele o tym godomy, bo była i Leźnica, i Annaberg, i Krzynowice. Tuż kuknijcie se do tych poprzednich tajlików, tam naprawdę mocka je o tych trafieniach z lat 19-21. Mamy tutaj tabula opowiastka o początku śląskich górek. No i mamy szajbunek po polsku i po śląsku. Fajniście, zoca, co takie coś je. No, mamy tu pewno niekonsekwencję. Henryk Postawka to napisał, przełonaczył na śląski Bogdan Dzierżawa. Polskofana, a tu Adler, czego?
śląskiego województwa. Tak wiemy, to jest tak richtig śląsko-małopolskie. Połowa placów tego województwa to Małopolska. Śląski Adler wygląda, górnośląski Adler wygląda troszkę inaczej. Według mnie to powinno być śląskofana, ale wyborcie coś, co się czepią. Fajniście, co to jest, co byście wiedzieli. No i nie ma to we Ślabikorzu, no ale w to wiele procent Ślązoków poradzi pisać tak richtig po śląsku podług tych zasad ze Cieszyna z 2009 roku. To już się nie gorsza. Doca, fajniście, co to je tutaj i kultywuje się śląsko kultura. 23 stycznia roku 1945 przechodził tutaj Marsz Śmierci. I poginęło tutaj 17 personów ze Auschwitz-Birkenau. Ponoć są oni tutaj pochowani, choć tutaj z tej dziedziny godał mi, co to jest ino dynkmal, a pochowani są kaindziej. Nędza, siedziba gminy, powstała na przełomie XIII i XIV stulecia, a za mną kościół pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej, neobarokowy, budowany w latach 1905-1908, powiększony w 1928. A przy kościele dynkmal ku zocy poległych we II światowej wojnie. Wiele tutaj mamy tych mianów? 161. Genau niedawno umrzył tutaj farosz Joachim Miksa 1 maja 2026 roku i rychtują do niego grab. Znaczy tu są insze faroże, on jest tu pochowany, no i ta plata muszą przełonaczyć szajbunek dać. Ja. Szychowice. Pierwsza zmianka to rok 1292. A my są nad rzeką Łodrą. Wiecie co, Śląsk ma swoje promy? No, jeśli ktoś ogląda mój kanał, to wie. Byli my po drugiej stronie, pora miesięcy do zadku, we Grzegorzowicach, Gregorsdorf. Kuknijcie se do filmu o Łubowicach i okolicach gmina Rudnik. Prum dzisiaj nie płynie. Chyba z kuli tego, że mamy niski poziom wody. Wtedy płynął i no i on nie wiedział, pora miesięcy do zadku, co my byli ze drugiej strony, i no i on nie wiedział, co to tak funguje, co trzeba zawołać tego hopa, co by przypłynął. Rozumili, jest to jeden ze paru promów na Śląsku. Drugi taki, że wam pokazywał z Jonkiem Sotorem we gminie Ryńsko-Wieś, już nie pamiętam jako dziedzina. Szajbnijcie, kaj jeszcze mamy na Śląsku promy. W przodzie był tu most. Do roku 1945 szpryngli go Niemcy, kaj się wycofywali z Italii przed Czerwoną Armią. Nie będę wam genau eklerował tego wszystkiego, tej całej historii o tym moście. Kuknijcie se do tego tajlika o Łubowicach. Wtedy poznacie ta historię. Książęco Zowada. Pierwsze zmianki to rok 1493, a za mną rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Józefa Robotnika. No ale nie ma to pierwszy kościół, co tutaj stanął. Pierwszy kościół postawili tutaj w roku 1868. Drzewiany, tak richtig przenieśli go skąd? Ze Ostroga. Racibórz. Łońskiego roku majstrowali my cykl filmów o Raciborzu i godali my też o tym kościele. Kuknijcie se do jednego ze tajlików, nie wiem genau we którym tam go domy, o tym lista tych tajlików wszystko jest dostępne na YouTubie. Proszę was. Ten kościół we Ostrogu powstał po 30-letniej wojnie w latach 1648-49 był budowany pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena. W roku 1920 chcieli wybudować nowy kościół, no ale nie zmajstrowali tego, nie szafli tego, między innymi z kuli tego, że nie mieli pieniędzy. W roku 1945 podczas wojennych działań drzewiany kościół fest zniszczyli. W roku 1953 zawarli i bez 3 lata odprawiali msze i nabożeństwa we Szynku. We 1954 roku zaczęli majstrować
ten kościół, podezwanie świętego Józefa Robotnika. W 56 go skończyli. Ciężkie stalinowskie czasy. Stalin umierał w 53 roku, w 56 kończy się stalinowski okres. I wcale nie ma tak źle, jeśli się rozchodzi o relacje Kościół, polskie państwo, postowo taki kościół. I to nie jakoś hala we nijakim sznicie. Mamy tu nawiązania do historycznych stylów, do stylu romańskiego, do barokowego, jeśli się rozchodzi o ta wieża. W roku 1992 ten stary drewniany kościół blank zgorął od uderzenia pioruna. Cofnijmy się jeszcze do zaczątków kościoła, tego drewnianego. I historyczny rys, co wtedy się dzieje w Europie i we powszechnym kościele. Sobór Watykański I, lata 1869-1870, przerwany z kuli prusko-francuskiej wojny lata 1870-71. No ale na tym soborze ustanawiają coś ważnego. Dogmat o prymacie i nieomylności papieża we sprawach wiary i moralności. Część biskupów, ojców soboru, neguje to, nie podpisuje dokumentów, a ten, kto nie podpisze soborowych dokumentów, jest anatemasit, czyli wykluczony ze kościoła. No i postowo nurt starokatolicki. Starokatolicyzm, czyli zachowują wszystko to, co było przed soborem i nie akceptują nowych zasad nowego dogmatu o prymacie i nieomylności papieża. Kościół starokatolicki, ten całki nurt dalej istnieje. Nie ma tam celibatu, Beispiel. Nie uważają papieża. Poczytajcie se o tym nurcie. Kościół Mariawitów przynależy do tego nurtu, Kościół polsko-katolicki. No i rozmaite kościoły w rozmaitych landach. No i co się dzieje tutaj? Ksiądz Paweł Kamiński pozyskuje skupina wiernych tutaj ze Zowady, Łęgu, Szychowic. No i funguje tutaj starokatolicko farność. Nie wiem, eli to jest genau w tym kościele, no ale z kuli zaangażowania faroża ze Jemielnicy już rok nie skorzy ta farność przestało fungować. Rzymskie katoliki odbili to starokatolickie łone. Łęk. Pierwsza zmianka to rok 1370. Wytłumaczcie mi, jako to jest ze tym Łęgiem i Zowadą. Są już we Łęgu, albo nie? Tu mamy cmentarz i tutaj genau stał ten kościół. Tutaj kaj mamy dzisiaj ta nowa kaplica. Rok 1992 to rok, kiedy ten kościół zgorął. Godaliśmy na ten temat. Nie był rzech zicher, no ale teraz jest rzech zicher i że to tutaj, bo tu spoczywają też faroże farności świętego Józefa Robotnika, genau tutaj. Na Kierhofie mamy też dynkmal kuzocy wojaków poległych we I i II światowej wojnie. Odnowili to w roku 1994 roku. No, zmajstrowało to miejscowe DFK, a są to wojaki ze Lęk, czyli ze Łęgu i ze Oderbrück, czyli ze Zowady. A tutaj grab nieznanych wojaków Wehrmachtu DFK zmajstrowało to w roku 2002. No i jeszcze jeden wojenny dynkmal, tym razem ze tabulką po polsku. Bynkowice, bo tak genau powinniśmy godać na ta dziedzina. Dowiedział, że się to od jednej baby, no ale kejżech tu był i kręcił żech do was film, fragment filmu o całej gminie Krzyżanowice, jeszcze żech o tym nie wiedział. Są my tu drugi raz, byliśmy tu niedawno, pora tygodni do zatków, kto jeszcze nie widział tego filmu, to proszę was, kuknijcie se do niego. Bynkowice spędziliśmy tu dość trochę czasu. To je mało dziedzina, no ale fez zwiedowno. Nie wiedział, że jeszcze o jednej rzeczy. Napisał mi o tym widz na WhatsAppie. Godą muszę tutaj wrócić. 20 minut ze
dziedziny, kajżech kończył ze łęgu, miałech tukej. Toż sumy. Musimy wspomnieć o jednej personie. Fajwkorzu, bo tak go mianowali. Kurzył fajki. I o historii. Zwierzał on się ze tej swojej historii Beispiel wielebnemu Francowi Pawlarowi. Pisał o tym Der Spiegel, Bild, niemieckie Zeitungi, no i brytyjski The Sun. Historia tego hopa związano jest ze I światową wojną. No i z kuli tego napoczynamy tukej przy dynkmalu ze I i II światowej wojny. Johann Jambor, bo o nim będziemy gadać. Narodził się we Brzeziu nad Łodrą, dzisiaj Stadtteila Raciborza, 14 sierpnia roku 1891. W roku 1912 przywdział wojskowy uniform. Wtedy te place przynależały do II niemieckiego Reichu. W roku 1914 wybuchła II światowa wojna. Niecałkie 2 miesiące po zamachu w Sarajewie Jambor wyruszył na front. 22 sierpnia roku 1914 stoczył pierwsza bitwa w Ardenach. Trzeci Górnośląski Pułk Piechoty nr 62 to był jego oddział. Rachował on ponad 3000 wojaków. Jambor na wojnie robił za sanitariusza. 5 października roku 1916 znalazł się pod Bapą. I trafili tam jednego ze kapralów rannego we Szłapa, ze 16 Bajerskiego Rezerwowego Pułku Piechoty. Poszli do niego zusammen ze 3 innymi sanitariuszami, między innymi Jambor ruszył tam ze jednym ze kamratów ze Bynkowic. Wrazili go na nosze, no ale Brytyjczyki wbrew wojennym zasadom napoczły ostrzał. Toż oni wskoczyli do leju po pocisku, no ale ten kapral ryczał i groził, co odda ich pod wojenny sąd. Bał się o swoje żywobycie. To jest normalne, pra? No ale oni też bali się o swoje żywobycie. To jest wojna. To naprawdę nie są einfachowe wybory. Salwy w końcu umilkły. Johann Jambor ze kamratami wzięli tego kaprala. Odstawili go do lazaretu. Krwawiło mu ze podbrzusza i ze szłapy. Zajął się nim medyk. Ponoć miał stracić jedno jajco i wtedy ten kapral miał się zapytać tegoż medyka, eli będzie mógł mieć bajtle. Medyk nic nie odpowiedział. Tym kapralem był Adolf Hitler. Johann Jambor spoczywał genau tukej na miejscowym Kirchhofie. Umrzył 19 czerwca roku 1985. Nie wszyscy mu wierzą i nie zidentyfikujemy tego Eli Godą, prawda? Żaden ze zachodnich żurnalistów go nie przepytał. Godą, prawda? Nie godą. Jeśli godą, prawda, to jeśli wtedy nie ruszyłby na pomoc kapralowi Hitlerowi, to nie doszłoby do hekatomby, do tragedii II światowej wojny. Szajpnijcie w komentarzach. Ja personalnie myślę, co zuwizu II światowa wojna, która była dogrywką pierwszej, by wybuchła. Ino wyglądałaby inaczej, mono w to inkrze by zaczął. To już możemy majstrować alternatywną historię. Ja, Rostomili, gledał żech tego grabu, przeloż żech pół Kirchhofa. Jamborów je tu trochę, te familijne miana się tu powtarzają. Są tu też Klimaszki. No i jest też Karl Ulicka, no ale nie ten Karl Ulicka. Widzimy, co to się powtarza. Karl Ulicka
nasz śląski held, farosz z Raciborza, pochowany je w Berlinie, Karlshorst, robił że taki short, też je na YouTubie, na Facebooku. No i polecam też filmy od Adriana Szczepińskiego, czytajle o Ulicce. Ulicka umrzył w roku 1953, a tutaj ten hop też Karl Ulicka w roku 2010. Rostomili Ulicka pochodził niedaleko stąd, ze dzisiejszej Tajle Baborowa, bydymy tam, mam nadzieję, no i na Bezrok. To je morawskie familijne miano. Te miana tutaj są popularne. Tutaj są popularne, na większych kąskach Śląska już nie. Naprawdę takie łażenie po kirchhofach, po grabach, no rozświetlo umysł. Ja, telania dzisiaj kończymy, co korajza po raciborskim krysie. Mojskiego roku rajzowaliśmy po mieście Racibórz z Natalią Klimaszką. Pora tajlików, naprawdę werci się obejrzeć. No i teroski raciborski krys. Naprawdę fajniste place. Troszkę inszy Śląsk niźli we tej industrialnej tajli, kaj jo żyja, beispiel we Königshütte, kaj od roku kwateruje. Śląsk je jeden, ale Śląsk też je roztomajty. Widzimy się za tydzień już ze inkszej tajle Śląska. Chowcie się.